Gari kwlai khe da aji kiri. Ano kubun song phaima se. Ang sorni gari kwlai harbra tei. Omtwi kwrwi khe tei. Mano khe tei. Omtwi thangkha ta. Omtwi hwnkha khe. Sukpai kwlai phano bwskang naina. Tei thangkha bai omtwi looking glass thangkha ta omtwi. Bwskang naina bai phano wngkha ta. Segun blap kai khai ko. Or nang thangkha tei. Omtwi thangkha ta. Ma, ma khamo. Pura bai khe tei aina. Man khalamo. Be tanglai tabo. Ha mano ni ha ha. Yati mama no. Gari kwtal number se kwrwi kho. Malak sini Subroto. Glass thangkha. Number kwrwi kho ta kwtal kho. Phiri anse to na. Acha diyo diyo ino. Naikhe gari tini kwlai thangmani. Angkhe tini cameraman boni camera khainai. Oh, tei kisa makan. Kaisa kainai la. Oi, kiji khate ko yang. Ni do do. Ha? Sai tu je la so. Thanglai kha tei ko gari. Accident kormo tei accident bachai mandrop. Thanglai kha. Hambai jotono no tabuk no kormo tei khe kumui no gari tisalainai start khai rohor mandrop. Bo handbrake rok no pokjak khna, hwnkhe bini abo do gear bo kwrwi bwla, hwnkhe ani dokan ukulukgo do hacham, hwnkhe bayango gear rok thangkha ta, ajiri se phaimani jatra hamnai borok gari rok bai thangwi se thutai jak hai se bwkhe chuak nungwi accident wngkha hai se khe. Phaidoro bisingo gari gudum khna kha, hwnkhe bo thanglai mano waisa gari ani kwbai. Ano oro wngma painani phaimani borok. Hwnkhe khwna phunai phaisinai wak chwng aswk dam sajak liya ta nokni borok bai hinwi nai. Borok gari swnamma se 10-15 hajar thangno tabuk. Komoni 20 hajar bo thangno hwnkhe ba. Yang mani kha ta hinwi nai. Khwna phunai borok wak na phainai hwnkhe tini first o har bwra o gari kwlai nugo ang, ani dokan ukologo ma. Ma rwkha bono bo. Hwnkhe norok bahai wngjak bai khe jotono comment khai sadi. Naina khe mwnwi kothok hai, naina khe uanama hai. Onek manwi tamo sanai kha. Bwkhang somoi tongkha ta gari nosto wngnai ang bo amtwi wngo. Haiphano handbrake khlai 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 khamu. Hwnkhe taitam khaijaknai se nosto wngkha ma swnamjaknai. Ang joto naitokni bahai wngjak bai khe ani vlog jotono comment khaidi.